Herkese selamlar. Fritözde kızartmayı tam da senin gibi yapamıyorum diyorsanız bu reis videosu tam size göre. Öncelikle mutlaka sebze ayarına getirmemiz gerekiyor. Sebze ayarına getirdiğimiz fritözümüze sebzelerimizi ekliyoruz. Üzerine biraz yağ gezdiriyoruz. Bunu da ekleyip iyice karıştırıyoruz. Arada bir çekip karıştırıp tekrar püf noktası olarak sebzelerimizi ince ve küçük doğruyoruz. Dilerseniz yağında biraz bol koyarsanız daha da lezzetli oluyor. 20 dakikada güzelce kızardı. Eğer arkadaşlarınızdan fritöz alıp da memnun olmayanlar varsa bu reis videosunu onlara da gönderin.